Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Гуфӏэгъуэрэ дахагъэрэ Черкесск и утыкухэм, республикэм и къалащхьэми щызэхэтащ махуэщӏ зэхыхьэ зэхуэмыдэхэр. Губгъуэ лэжьыгъэхэр йоужьэрэкӏ. Ди хэгъуэгум и мэкъумэш хъызмэтхэм я зэманыгъуэу щокӏуэкӏ кӏэртӏоф ӏухыжыгъэр. НВП дерсыр къагъэщӏэрэщӏэж. Къэрал ӏуэхукӏэ еджапӏэхэм я программэхэм хагъэхьэжащ военнэ пэщӏэдзэ хэзыгъэгъуазэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсыр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэсищэрэ зырэ зэрикъуамрэ Черкесск къалэм и махуэмрэ убгъуауэ хэгъуэгум щагъэлъэпӏащ тхьэмахуэ блэкӏам. Махуэщӏыр зэрекӏуэкӏар къеӏуатэр ди корреспондент Къардэн Заремэ. Хабзэ зэрыхъуауэ махуэщӏхэр къыщӏидзэ ди хабзэ Текӏуэныгъэ паркым пщэдджыжьым жьыуэ ену сы мафӏащхьэм и деж къэрал къулыкъущӏэхэм удз гъэгъахэр щагъэтӏылъри совет сэлэтым, ди щхьэхуитыныгъэм зи гъащӏэ щӏэзыта ди хэкуэгъуу хъуам я фэеплъым щхьэщэ щыхуащӏащ. А ӏуэхугъуэм хэтащ правительствэм и тхьэмадэ Аргун Мурат, парламентым и тхьэмадэ Иванов Александр, иджы дыдэ Къэрал Думэм щӏэуэ хаха депутат Узденов Султан, Черкесск къалэм и тхьэмадэ Баскаев Алексей сымэ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу махуэщӏыр щыпащащ хытӏыгу щхъуантӏэм узэрыдыхьэ дэкӏуеипӏэшхуэм и деж. Зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэхэр къызэфӏагъэкӏа нэужь, къалэдэсхэм я зыгъэпсэхупӏэ щӏыпӏэ нэхъыщхьэм и ӏуплъапӏэм умыцӏыхужыну зихъуэжащи, дэтхэнэри щогуфӏыкӏ нэр зыхьэху дахагъэу абы игъуэтам. Зэныбжьэгъугъэр зэӏэпытхыу жоуэ фӏэщыгъэцӏэ зрата концертым хэтхэр дэкӏуеипӏэщӏэм и деж къыщызэӏуах щэнхабзэм телажьэхэм ягъэхьэзыра программэ иныр. Ищхъэрэ Кавказым и хэгъуэгухэм ярыс цӏыхубэхэм Кавказым мамырыгъэ щытепщэу жыхуиӏэ тӏощӏрэ етӏуанэрей гъуазджэ фестивалым хэтхэр республикэм и хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм зыкъыщагъэлъэгъуащ махуэщӏхэм и къэухьым къриубыдэу. Къэрэшей-Шэрджэсыр илъэсищэрэ зырэ, Черкесск илъэсищэрэ бгъущӏрэ ирэ зэрикъуам теухуа гуфӏэгъуэхэм кърихьэлӏащ Абхъазым, Ипщэ Осетием, Кавказым и Республикэу Ищхъэрэ Осетием, Ингушым, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгейм, Ставрополь крайм, Херсон, Луганск республикэхэм, Урысейм нэгъуэщӏ и щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэми къарыкӏахэр. Сыт атӏэ нобэ ди гуапэ мыхъуу къанэкъым мыхуэдэ ансамбль лъэщ ди махуэщӏым къызэреблэгъар. Дэри ди гуапэ дыдэт къызэрыкӏуам щхьей, ди къуэш республикэм дыкъэкӏуам щхьей ди гуапэ дыдэ хъуат. Дэ дыкъакӏуэ къэс мыбым дэ ди дей дыкъокӏуэ. Псоми дэ адыгэ. Мыри дэ ди унэ, мыри дэ ди шыпхъу, дэ ди къуэш, джахуэдэу къытфӏощӏ. Уи пшынэ еуэкӏэр зымыгъэщӏагъуэ илъэс щэщӏ хъуауэ укъэзылъэгъуа, укъэзыцӏыхухэм яхэткъым, Светэ. Дэнэ ущеджа, дэнэ апхуэдэ ӏэзагъышхуэ дэнэ къыщыбгъуэта? Тхьэуегъэпсэу. Седжа образование, музыкальное образование сиӏэ, ауэ нэхъыбэр Тхьэегъэпсэу жысӏэн сызыхуейр си руководителыр ара сызгъэсар, Аслан Касимович Нихай. Он привил мне эстетический вкус зыхужаӏэм хуэдэ. Си ӏэпэӏэсэныгъэм, си музыкальность зыхужаӏэм хуэдэ. Ара сигъэсар, ара сызыщӏар. Гуфӏэгъуэ программэ къызэӏуихащ парламентым и тхьэмадэ Иванов Александр. Ар къеджащ республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид и егъэблэгъэ псалъэм. Хэгъуэгум и тхьэмадэм къыбгъэдэкӏыу, Иванов Александр цӏыхухэм фӏыщӏэ яхуищӏащ ди республикэр ефӏэкӏуэн папщӏэ зи гуащӏэ зыгъэтӏылъ дэтхэнэми. Фестивалым и концерт программэр къызэӏузыхар адыгэу дунейм тетым я напщӏэтелъ ансамбль Ислъэмейращ. Концертым еплъахэм дэрэжэгъуэ къратащ лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я щэнхабзэ къулейм. Фестивалыр зэрызэхэтрати, ар апхуэдизымкӏэ куэд хъурти, зэрыжаӏэу, нэр зэблэжт. Концерт дахэхэмрэ шхыныгъуэ ӏэфӏхэмрэ махуэщӏыр щызэблахащ зыгъэпсэхугъуэ махуитӏми. Къардэн Заремэ, Ашыбыкъуэ Мухьэмэд, Басланов Алий, Мэлыхъуэщхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Бжьыхьэпэ мазэм гъэмахуафэ тетми убэлэрыгъ щымыхъун гъэм и пӏалъэщ. Мэкъумэш лэжьакӏуэхэр еужьэрэкӏыу я гъавэ я гуэн ирагъэзэгъэж. Зи ӏуэху нэхъ зэкӏэлъыкӏуэ хъызмэтхэм ящыщ зым щызэфӏах губгъуэ лэжьыгъэхэм кӏэлъыплъащ ди тезых гупыр. Махуэр уэфӏрэ щӏыгур щабэмэ, кӏэртӏофыр къыщӏэвыкӏыным пэрыуэгъу иӏэкъыми, Абытӏэ Мухьэмэд и цӏэр зезыхьэ хъызмэтыр пэрыуващ гъавэ къехьэлӏэжыным. Нэр игъэгуфӏэу щӏы фӏыцӏэм къытрекӏутэр губгъуэ кӏэртӏофыр. Техникэ лъэрыхьхэмкӏэ зэщӏэузэдауэ лажьэхэр щӏыгум ӏэкӏэ щыхэӏэбэр къыщащыпыж закъуэращ. Хозяйствэм культуритӏ долэжь, основной кӏэнтӏрофрэ нартыхурэ. Иджыпсту кӏэнтӏрофыр едгъэжьауэ удох. Уже и махуэ етхуанэ хъуауэ. Дапщэм хэлъа нобэкӏэ дапхуэдиз зэфӏэкӏа гектар бжыгъэкӏэ? Гектар 101 гектар хэтлъхьат, иджыпсту 20 гектарыр утха. Лажьэхэр основной штатыр Хьэгъундыкъуей Ижьэкуэ щыщхэщ. Мыдкӏэ сезону къекӏуалӏэ цӏыхухэр Хабезский район, Зеленчукский район в основном. Лъэпкъыгъуэкӏэ сортым и цӏэ Арозэ, ранний сорт, кӏэнтӏроф плъыжь и кӏуэцӏыр гъуэжьу. Гъэр ӏейуи пхужыӏэнукъым, фӏыуи хужыпӏэнукъым. Хьэлъэ хъуащ, ауэ икӏи дытхьэусыхэкъым. Урожай къыдитамкӏи дыарэзыщ. В конце вегетации тӏэкӏу засухэ хъуа, уэ къыхэуа, ну, в целом уезэгъыну. Хэгъуэгу щӏыгулъым езэгъауэ ялъытэ мы кӏэртӏоф лӏэужьыгъуэр мы гъэм я щыпэхэлъхьэкъым. Гъэм зыкъызэрищӏхэми пэщӏэтыфу лъэпкъыгъуэ нэхъыфӏу яубзыхуащ. Дяпэкӏэ ар пхыбгъэкӏынуи нэхъ фейдэщ. Зылэжьхэр щхьэ къамыӏэт ӏэщӏагъэлӏхэщи, фӏэщхъуныгъэ къыпхелъхьэ ди деж къыщыдгъэкӏыжа шхыныгъуэкӏэ цӏыхухэр зэпэщ зэрыхъунур. Къыхэгъэщыпхъэщ республикэм и деж мэкъумэш хъызмэтым зегъэужьыным и щхьэкӏэ щӏэгъэкъуэныгъэхэри къызэриутӏыпщыр. Министерство сельского хозяйствэмкӏэ абы и ӏуэхукӏэ зыбгъазэмэ, зыкъыщӏигъакъуэкъым жэуэ пхужыӏэнукъым. Сыту жыпӏэмэ, гъэкӏэ гектарым дей сом бжыгъэ къритыр мы гъэм нэхъыбэ ищӏа, 1000 тӏощӏым щӏигъу жыхуэпӏэу ауэдэу дригъэкӏуейри, я интересыр нэхъ къиӏэтауэ, кӏэтӏроф сэ хьэ сымыщӏэрэ жэуэ нэхъыбэм ящӏэну, хэзылъхьэхэми нэхъыбэ хилъхьэну, ауэдэ возможность яӏэу игъэгупсысу хъуауэ щытщ. Абы къинэмыщӏауэ соляркэ дизтопливэр и уасэр докӏуей, упэмылъэщыну. Цӏыхум лэжьыгъэ ӏуихыжым и уасэр ину хуэщэкъым, цӏыкӏущ иджыстукӏэ. Ауэ соляркэр лъапӏэщи, абы и цӏэкӏэ уи запчасти уи нэмыщӏи псори драгъэкӏуейуэ ауэдэу щытщи, Минсельхозми ахэм кӏэлъоплъ, елъагъу. Абы и цӏэкӏэ иджысту уасэ щыӏэм и пщэ мыкӏуу зэпсэлъэныгъэ щыӏэщ Роснефтымрэ езымрэ договор фермерхэм дащӏу, мис уборочный кампаниер зэриухынэ бжыгъэхэр и уасэ иджысту екӏуэкӏымкӏэ мынэхъ цӏыкӏумэ мынэхъ ину зэфӏагъэкӏыну ахуэдэ договор заявкэхэр ятауэ щытхэщ. Абытӏэ Мухьэмэд и хъызмэт цӏэрыӏуэм кӏэртӏоф къыщӏэвыкӏыныр махуэ бжыгъэ хъуауэ къызэфӏегъэкӏ. ӏухыжыгъуэ лэжьыгъэр зэлъэщӏигъэхьэмэ, къыпэщылъщ хъумапӏэм ешэлӏэжауэ и пӏэ игъэзэгъэжыныр. Абы папщӏэ зэуэ хъуржынхэм иракӏутэ, зэгъэуӏуауэ, зэхэдзауэ губгъуэм кърашыж. Щӏымахуэр жыжьэжкъыми, иджыри ӏуэху мымащӏэ къапэщылъщ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хъызмэтхэм еужьэрэкӏыу кърахьэлӏэж нэгъуэщӏ гъавэхэкӏхэри. Псори зэхэту Хьэбэз куейм и деж губгъуэ лэжьыгъэхэр зэрекӏуэкӏымрэ гъэм и пӏалъэр зэрыхъуамрэ щыгъуазэ дищӏащ мэкъумэш хъызмэтымкӏэ къудамэм и лэжьакӏуэ Мамхэгъ Аслъэн. Хъызмэтхэм къапщтэмэ, районым ехьэлӏауэ гектар 7,500 сыт иӏысми халъхьэу ялэжьура зэрыщытыр. Къапщтэмэ, ар зэгуэпхыжмэ сыт хуэдэ жыпӏэмэ, гуэдзыр мы гъэм озимэ гуэдзыр мы илъэс кӏуам 1700 гектаров щыӏа, ячменуэ, яровой ячменуэ 2000 щыӏа, нартыху гектар 7,000 щӏигъу щыӏа, шемышкэ 2000 нэс щыӏа, кӏэртӏофыр 100 пщӏихрэ гектар бжыгъэкӏэ щыӏа. Къапщтэмэ, гъэр уэлбанэрилэ хуабжьу щӏидзэри, лэжьыгъэ хэлъхьэн щӏагъуэ хущӏэмыхьыхурэ гугъу тӏэкӏу ехьурэ халъхьа, ауэ халъхьа щхьэкӏэ пумэшэлыхьу лэжьыгъэми зиужьыжа, уэшхыфӏи щыӏа, кӏуэикӏэм тӏэкӏу уэгъу хъури, нартыхум и хъугъуэ сытым дей тӏэкӏу иубыдри, и урожайностыр тӏэкӏу иригъэхуэхауэ щытщ. Къапщтэмэ, илъэсыр зэрекӏуэкӏар, лэжьыгъэ къикӏынэр, къикӏагъэхэр мыӏейуэра зэрыщытыр по району. НВП жыхуиӏэ зауэ ӏуэхухэм и пэщӏэдзэ хуэгъэхьэзырыныгъэр курыт еджапӏэхэм щегъэджыныр къэгъэщӏэрэщӏэжыным ӏуэху ехьэлӏа псалъэмакъыр япэ дыдэу къыщаӏэтат Къэрал Думэм илъэс кӏуам и фокӏадэм. Иужькӏэ ар Справедливая Россия партым и ӏэтащхьэ Миронов Сергей Зыхъумэжыныгъэмкӏэ министерствэм щиунэтӏым, абдеж къыдащтащ. Апхуэдэу 193 гъэм и щэкӏуэгъуэ мазэм Урысейм щӏэныгъэмкӏэ и министр Кравцов Сергей игъэӏуащ къыкӏэлъыкӏуэ гъэ еджэгъуэм а дерсыр зэрыхагъэхьэнур. Зауэ ӏуэхухэм и пэщӏэдзэ хуэгъэхьэзырыныгъэхэр зэраджыну программэ гъэнэӏуар нэгъабэ дыгъэгъазэм яубзыхуащ. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, ар дерс щхьэхуэу щыткъым, атӏэ ӏыхьэ пыухыкӏауэ ОБЖ жыхуиӏэм хагъэхьащ. Икӏи абы папщӏэ егъэджакӏуэхэми кърагъэухыжынущ хэзыгъэгъуазэ курс щхьэхуэхэр. Ауэ бгъущӏ гъэхэм зэпагъэуа дерсым и программэм тету лэжьа егъэджакӏуэхэм зыкӏи къахьэлъэкӏкъым ныбжьыщӏэхэм пэщӏэдзэ зауэ хуэгъэхьэзырыныгъэхэр ирагъэщӏэныр. Сабийхэр хьэзыру щытын хуей, къулыкъум и дэкӏ хъумэ, къулыкъум де мис иджыту екӏуэкӏхэр зыкъэмынэ мыбдей едгъэкӏуэкӏыу я цӏыхухэр яцӏыхуху кӏуэмэ, абдей куэдкӏэ нэхъ тынш хъунухэ. И а строевая подготовкэри, огневая подготовкэри зэуэ едогъэкӏхэм. Уставхэр зэрыщыту къэнэжа армэм де взаимоотношения между военнослужащими жыхуиӏэр зэуэ къэнэжахэ. Щӏэуэ къыхыхьахэр иджы вооружение щӏэст къэхъуахэ ящӏа сытхэр, мис ахэмкӏэ къыхыхьэну къыщӏэкӏын. Зауэ ӏуэхухэм и пэщӏэдзэ хуэгъэхьэзырыныгъэхэр еджапӏэхэм щаджыныр къыщӏыхалъхьам щхьэусыгъуэ бжыгъэ иӏэщ. Абыхэм ящыщ зыщ военнэ къулыкъум хуаӏэ щытыкӏэм зызэрихъуэжар. Фокӏадэм и пэ махуэхэр зэриублэу щӏадзащ епщӏанэ, епщыкӏузанэ классхэм хэсхэр Урысей Федерацэм и къару узэдахэр зэрызэхэтым, и къудамэхэм, къэрал зыхъумэжыныгъэм, нэгъуэщӏхэм хэгъэгъуэзэныр. Гурагъаӏуэ зауэ къулыкъу егъэджэныгъэр зэрекӏуэкӏ щӏыкӏэр. Япэм автомат зэпкърытхт, противогаз щыттӏагъэт, строевой подготовкэ драгъэкӏт. Ауэ иджы нэхъ кууэ драгъэджэну жаӏащи, армием дыкӏуэ хъумэ, нэхъ дэгъуэу, нэхъ тэрэзу зауэ зэрытщӏынум хуэдэу драгъэсэну. Иджысту зауэ куэд йокӏуэкӏри, драгъасэмэ, нэхъ тцӏыхуну, зыгуэрэ хъумэ, ди сэлэтхэми дызэрыдэӏэпыкъунур, ди къалэми зэрытхъумэнур. Ауэ мамырмэ нэхъыфӏщ. Сыту жыпӏэмэ, зауэм ӏэджи къехь, цӏыху ӏэджи хокӏуэдэф. Внимание! Газы! Псэукӏэ-Дахэ еджакӏуэхэр езыр ОБЖ-м хуеджэху ӏэзэу хурагъэсащ зауэ ӏэмал щхьэхуэхэм. Еджапӏэм щызэрахьэ нэрылъагъу пособиехэм я куэдагъми къыбжеӏэр дерсыщӏэ къыхагъэхьам зэрыхурагъэджэну ӏэмалхэр нэгъэсауэ зэраӏэр икӏи псомкӏи зэпэщу зэрытехьэр. НВП-р псоми яджыну дерсщи, абы щӏалэ цӏыкӏухэм къинэмыщӏу хъыджэбз цӏыкӏухэри кӏуэн хуейуэ къегъэув. Щӏалэ цӏыкӏухэм нэмыщӏи дэри военнэ подготовкэм зедгъэсэн хуейщ. Зауэр къыднэӏэс хъумэ, первопомощь оказать дытщӏыфу, дадэӏэпыкъун щхьэкӏэ. Уӏэгъэ гуэрэ хъумэ, бинткӏэ дыпхэфу, искусственное дыхание дытщӏыфу, нэгъуэщӏ ӏэджэми зедгъэсащ. Зи егъэджэныгъэм къэухь пыухыкӏа зимыӏэ егъэджакӏуэхэм щагъэткъым ныбжьыщӏэхэр лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэм хуэгъэсэн. Энвербий езым и хьэрычэткӏэ Псэукӏэ-Дахэ еджапӏэм зэрагъэпэща ӏэфӏэуагъэм здыхагъэгъуазэ пэши иузэдащи, фочыр ӏэрыхуэу къагъэӏурыщӏэ. Еджакӏуэхэм ипэкӏэ зэпеуэ куэдми текӏуэныгъэхэр щызыӏэрагъэхьащ. Къэрал унафэкӏэ къагъэщӏэрэщӏэжа дерсыр щӏэблэм и дежкӏэ щӏэщыгъуэщ, ауэ зэманым къигъэув ӏэбэпӏэншэ ӏэмалхэм ящыщ зыуэ убж хъунущ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Анэдэлъхубзэмрэ литературэмрэ и егъэджакӏуэ нэхъыфӏ Урысейпсо зэпеуэм и къэпщытэжыныгъэ ӏыхьэр Къэрэшей-Шэрджэсым щиублащ. Дыгъуасэ. Фокӏадэм и 43-м нэгъунэ зэхэтынущ хэгъуэгу 123-м и егъэджакӏуэхэр. Абы псори зэхэту цӏыху щитӏым щӏигъу къызэщӏеубыдэр. Егъэджакӏуэхэм къапэщылъщ методическэ ӏэзагъ, дерс, класс сыхьэтыпэ, мастер-класс жыхуиӏэ егъэджыныгъэ ӏэзагъхэр къыздагъэлъэгъуэнухэр. Абы къинэмыщӏауэ зэпеуэм ипкъ иту ӏэнэ хъурейм щрипсэлъэнухэщ Урысей Федерацэм ис лъэпкъхэм я бзэхэр яхъумэжын папщӏэ унагъуэхэр къыхэша зэрыхъуным. Апхуэдэ къабзэуи къекӏуэлӏахэм папщӏэ щӏэнхабзэ зыплъыхьыныгъэхэри зекӏуэхэри къызэрагъэпэщынущ. Дэнэ хэгъуэгу къикӏахэми я щӏэныгъэмрэ ӏэзагъэмрэ здызэхъуэж ӏуэхугъуэм кууэ хэтщ Хьэбэз куейм и егъэджакӏуэхэр. Зэхьэзехуэм хэтащ Элла Владимировна Седакова, лицейм и егъэджакӏуэ, адыгэбзэмрэ абы и тхыдэмрэ езыгъаджэ егъэджакӏуэ. Еджапӏэ этапым дей. Фӏы дыдэу и ӏуэхухэр зэригъэзахуэ, и лэжьыгъэхэр зэригъэзахуэ. И ди муниципальнэ этапым де фӏыуэ зыкъигъэлъэгъуа, дахэу зыкъигъэлъэгъуа. Муниципальнэ этапыр адыгэбзэкӏэ щекӏуэкӏат Хьэгъундыкъуей еджапӏэм де. Еджапӏэ къэскӏэрэ абы хэтауэ хъуам и егъэджакӏуэхэм хуабжьу фӏыуэ зыкъагъэлъэгъуа жыпӏэмэ, пцӏы хэлъынукъым, шэчи хэплъхьэнукъым. Сыту жыпӏэмэ, нэгъэсауэ, нэсу, Положение-тӏэ а зэхьэзехуэм езым и положение иӏэжу щытти, абы теухуауэ псоми загъэхьэзырахэм. Ауэ конкурсная комиссия жеуэ-тӏэ а зэщхьэщызыхухэр а ӏуэхум хэт нэхъыфӏу зыкъигъэлъагъуэми, абы псоми Къапщтэмэ, псоми я дей нэсу Эллэ Владимировнэ и урокымрэ Эллэ Владимировнэ и тхылъ зэригъэпэщар а конкурсым ехьэлӏауэ ар псом нэхъ нэхъыфӏ дыдэу къалъытат. Республикэм деи Эллэ Владимировнэ и гъэлъэгъуапхъэр нэсу къигъэлъэгъуауэ жызоӏэ сэ. Иджы тӏэ гъэ къэс йокӏуэкӏри, гъэ къэскӏэрэ еджапӏэ зырызхэм ди районым и еджапӏэ зэщымыщхэм я дейкӏэ къикӏыу ди егъэджакӏуэхэр абы хэтщ. Иджы сыт щыгъуикӏи, сыту жыпӏэмэ, дэ адыгэбзэр, и анэдэлъхубзэри дэ ди районыра псом нэхъ нэхъыбэу адыгэбзэр зыджри, дэ ди районым сыт щыгъуикӏи а ӏуэхур пылъхьэ имыӏэу зэрыдгъэлъэгъуэным дыпылъщ. Къэрэшей-Шэрджэсым и егъэджакӏуэхэм я щӏэныгъэр щыхагъахъуэ институтым адыгэбзэмрэ литературэмрэкӏэ и кафедрэм и деж лэжьыгъэшхуэ щызэфӏах анэдэлъхубзэр нэгъэсауэ яджын папщӏэ. ФГОС жыхуаӏэ къэрал программэм и къэухьым къриубыдэу нобэрей зэманым къызэригъэувым хуэдэу тхылъхэр ягъэпсыну я пщэ къралъхьати, а ӏуэхур нэгъэсауэ зэфӏахащ икӏи еджакӏуэхэм къаӏэрыхьащ тедзапӏэм и лэчымэр къызыпих тхылъ щӏэрыпсхэр. Гуныкъуэгъуэ щыӏэт еханэ, ебланэ классхэм я тхылъым папщӏи, ахэм я ӏуэхур зытетыр зэхагъэкӏын хьисэпкӏэ РИПКРО-м еблэгъащ ди тезых гупыр. Егъэджакӏуэхэм я щӏэныгъэр здыхагъахъуэ институтым лъэпкъыбзэхэмкӏэ и кафедрэм и адыгэбзэ къудамэм и унафэщӏ Къантемыр Баблюстэ стӏолхэм къытхутрилъхьащ езанэ, епщыкӏузанэ классхэм щеджэ адыгэ еджакӏуэхэм я ӏэм ӏэщӏэлъыну тхылъу хъуар. Хуитыныгъэ къыдатауэ, къыдыдогъэкӏ, абы и лъабжьэ иӏэщ хабзэм епхауэ. Программэ ттхын хуейуэ унафэ къытхуащӏа Москва деж. Абы, абы дызэпха институтым унафэ къытхуищӏри, дыкӏэрытӏысхьа. Дыкӏэрытӏысхьэри, кабардино-черкесский язык жэурэ бзэр дэндей къэзгъэлъагъуэурэ программэр нэдгъэсщ абы едгъэхьа, зэдэттха Иуан Зэуалрэ сэрэ. Литературэмкӏэ зэреджэ тхылъхэр къапщтэмэ, иужьрей илъэс щэщӏым щӏигъум ахэр ди республикэм и деж къыщыдокӏыжыр. Къыхэгъэщыпхъэщ а тхылъхэм ихуэр ди хэгъуэгу авторхэм я ӏэрыкӏхэр зэрыарар. Куэду къэгъэсэбэпащ шэрджэс прозэмрэ усыгъэмрэ я лъабжьэр зыгъэтӏылъахэм, абы къакӏэлъыкӏуэ лъэхъэнэхэм хиубыда адрей тхакӏуэ-усакӏуэ нэхъ щӏалэхэми. Ди лъахэм и цӏэ, ди цӏыхухэм я цӏэхэр, ди псхэм я фӏэщыгъэцӏэхэр, ди бгыхэм я фӏэщыгъэцӏэхэр, ди псхэм хэс бдзэжьейхэм, ди жыг ӏэкӏэмкӏэ къэкӏхэр, псори дахэ цӏыкӏуу тхылъхэм зэридгъэхуэнум, хъыбархэр, хъыбарым епхауэ щыӏэ щӏыпӏэхэр, ахэр псори тхылъхэм зэридгъэхуэнум дыпылъхэ, сыту жыпӏэмэ, хуабжьу ди сабийхэр гугъу ехьурэ къэдгъэтэджахэ, Куэдми адыгэбзэр фӏыуэ щӏамылъагъужым и щхьэусыгъуэ хуэдэу собж, мис мы азбукэ-тӏэ Къэбэрдейм дей къыщыдэкӏыу щытар, азбукэр къызэӏупхмэ къызэрыщӏидзэр сэ си республикэм и цӏэ, и къалащхьэм и цӏэр Налшык жиӏэти къыщӏидзэт. Ар сабийхэм къагурыӏуэтэкъым. Единый литературный язык жэуэ щытщ а пэжкъэ, тӏэкӏу зэгуокӏ. Псалъэ куэди къагурымыӏуэу гугъу ехьхэт. Ди программэр черкесский языкыу дагъэщӏри, ди тхылъхэри апхуэдэу къыдыдогъэкӏ. Апхуэдэ къабзэщ бзэм ехьэлӏа тхылъхэри мыбдеж къыщыхьа псалъэухахэм, псалъэжьхэм, нэгъуэщӏхэмкӏи къэгъэлъэгъуащ ди щӏыпӏэм къыщагъэсэбэп псалъафэхэр, жыӏэгъуэхэр, щӏыпӏэцӏэхэр. Ар щхьэпэр щӏыпӏэ тхыдэр зэгъэщӏэным, зыщыпсэу лъахэр ицӏыхуным. Къэбэрдей-шэрджэсыбзэр зы лъабжьэм тетщ, зы литературэбзэщ, ауэ тхылъхэр щхьэж и республикэ теухуауэ щхьэж и дежи къыщыдокӏыж. Мис мыпхуэдэ методическэ чэнджэщхэр жыхуиӏэ тхылъхэр псоми я гъусэ тхылъ къэсыхункӏэ, класс къэсыхункӏэ егъэджакӏуэхэр егъащӏэм яӏакъым. Мис мыр къащту мыдежым, мис мыдей ит урокыр, темэр дахэ цӏыкӏуу къызэгуихыу хэзгъэхъуэн е хэзгъэщӏын, зэсхъуэкӏын жэуэ. ирилэжьэну мис мыхэр яӏэ. Хьэзырыпсу. Хьэзырыпсу яӏэ, зытхыжахэр езы егъэджакӏуэхэра. Нэхъыфӏу лажьэху, гукъыдэж зиӏэху лэжьэну хуей егъэджакӏуэхэр мис апхуэдэ дахэ цӏыкӏуу мэлажьэхэ. Абы къинэмыщӏауэ, ахэр зэрызэгуэпхым хуэдэ къабзэу, ипэ дыдэм деж итщ планыр. Мис, зэребгъэджэн сыхьэт бжыгъэ дапщэ техуэми, урокым мис зэраджынум и тематическэ планыр жоуэ. Мис мыпхуэдэурэ ар дэ ди щхьэ къихьэкӏэ дыщӏу аракъым. Тхылъхэр зэрызэхэтлъхьэн хуеймкӏэ Москва къытхурагъэхь методическэ чэнджэщхэр. А чэнджэщхэм итыр дощӏ. РИПКРУ-м и ӏэщӏагъэлӏым я цӏэ къытхуриӏуащ нобэрей еджапӏэхэм зи лэжьыгъэ щезыхьэкӏ егъэджакӏуэхэм. Ахэр Чыжын Куклэ, Иуан Маринэ, Лӏымаху Маринэ, Хъэту Анетэ, Хьэбэч Зуридэ, Щауэ Марьянэ, Бахътыр Юлэ, Хьэщкъуей Ритэ, Бемырзэ Зураб, Къущхьэ Мадинэ, Жу Зулетэ сымэ, щӏэныгъэрылажьэу Иуан Зэуал, Бакӏуу Марие, Дыщэкӏ Маринэ сымэ. Мыхэр егъэджакӏуэм и мызакъуэу мы зэреджэ тхылъхэм елэжь защӏэщ, апхуэдэу щыхъукӏэ щӏэныгъэм и лӏыкӏуэщ. Абы къыхэкӏыуи, анэ-адэхэми езы еджакӏуэхэми яцӏыхупхъэщ я тхылъхэм я автор мы егъэджакӏуэ къызэрымыкӏуэхэр. Мыбы ахъшэ республикэм къытхуигъакӏуэр мелуанищ. А мелуанищым хыхьэкъым тхылъ къэпщэхун хуейуэ. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, дэ адыгэ литературэр къыдэдгъэкӏыфт, ар илъэс бжыгъэ куэдкӏэ узэӏэбэкӏмэ, къыдагъэкӏыну мыдей щӏадзауэ щыта. А бзэр къащэхун хуей хъут. Илъэс тӏощӏрэ блырэ хъуауэ мыдей солажьэри, дэнэкӏэ дымытхами, дэнэкӏэ дымылъэӏуами, адыгэбзэкӏэ тхылъхэр зэ щибл, етхуанэ классу зэ щибгъу азбукэу къытхуащэхуа. Ара ди республикэм къихьар? Урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, официальнэу адрей тхылъхэр езыхэм адэ-анэхэм къащэхуми, хасэхэм къыхуащэхуми, езы учительхэр ахъшэ зэхуахьэсу кӏуэуэ къащэхуми, апхуэдэурэ нобэр къыздынэсым лэжьахэ. Иджы мис Алыхьым и шыкуркӏэ бзэкӏэ етхуанэ классри нэгъабэ къыдэдгъэкӏауэ яӏыгъ. Мы гъэм традзэ Налшык деж еханэ, ебланэ классхэр бзэкӏэ. Къызэрыдэкӏым хуэдэ къабзэу разнарядкэ дощӏ, разнарядкэм ит бжыгъэр къезыгъэхьыр езы районохэра. Бзэр хъумэным, абы зегъэужьыным псэемыблэжу телажьэ Къантемыр Баблюстэ хуэдэ ӏэщӏагъэлӏхэри, адрей егъэджакӏуэ емызэшыжхэри жэщ-махуэ жамыӏэу хущӏокъу адыгэбзэр къызэтегъэнэным. Сабийм я пащхьэм ит егъэджакӏуэхэм тынш дыдэу къыщӏагъэщ къахуэкӏуа еджакӏуэр къыздикӏа унагъуэм щызекӏуэ адыгэбзэм и фӏагъыр здынэсым. Ахэм дэтхэнэми я хъуэпсапӏэщ нобэрей цӏыхущӏэ цӏыкӏум дэтхэнэрей кӏуэрабгъумкӏи щӏэныгъэфӏ иӏэу къыщӏагъэкӏыну. Щӏэныгъэрылажьэ еджагъэшхуэхэм зэрытрагъэчынэмкӏэ, сыт хуэдэрей щӏэныгъэри сабийм нэхъ тыншу къыщищтэфыр и анэдэлъхубзэр япэ щӏыкӏэ тэмэму зэригъэщӏа нэужьщ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Зэи димыӏауэ букварь. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и махуэщӏыр щагъэлъапӏэмрэ гъуазджэм и Мир Кавказу къэралыбэ фестивалымрэ япкъ иткӏэ Хьэбэз дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэ уардэм къыщрагъэблэгъащ цӏыхубэ уэрэдымрэ къафэмрэкӏэ Адыгейм и Ислъэмей къэрал ансамблыр. Гуфӏэгъуэ егъэблэгъэныгъэм ӏущӏащ ди тезых гупри. Ашэмэз къэфакӏуэ гупымрэ Вагъуэбэ ӏэмэпсымэ ансамблымрэ ягъэщӏэрэщӏа егъэблэгъэныгъэм хэтащ Хьэбэз куейм и тхьэмадэ Жу Тимуррэ администрацэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Унэжь Олегрэ. Абыхэм гуфӏэгъуэкӏэ ирагъэблэгъащ Адыгейм къикӏа артист цӏэрыӏуэхэр. Зэрыхабзэу ерыскъыкӏэ пежьэри нэгу зыужь теплъэгъуи хуащӏащ. Ашэмэзым и къафэ дахэм къыкӏэлъыкӏуэу хагъэдэӏуащ лъэпкъ ӏэмэпсымэхэм я зэщӏэжьыуэ макъ гурыхьым. Хуабжьу си гуапэ нобэ мыхуэдэ фестиваль иным дыхэлажьэу Хьэбэз къуажэр къызэрыттехуар, хуабжьу. Зэрыколлективу дигу ирихьа глава районым, абы и къуэдзэ культурэмкӏэ Даур Аня, Жу Тимур дыкъызэрагъэблэгъамкӏэ Тхьэм хуабжьу Тхьэм игъэпсэу фӏыщӏэ гуапэ яхудощӏ. Апхуэдэу дыкъызэрагъэблэгъамкӏэ, пшынауэкӏэ, джэгукӏэ, къафэкӏэ коллективым псоми ди гуапэ. Сэри дэри коллективым хэтхэм, мы къуажэм щыщу, мы республикэм щыщу хэтхэм хуабжьу ди щхьэр ину дагъэлъагъуж. Дыздэкӏуэжми ар яжетӏэжыну, дыкъызыщалъхуа щӏыпӏэм апхуэдэу къызэрытпежьар. Хьэбэз дыкъэкӏуэхукӏэ фӏыуэ къытхущытхэ, фӏыуэ къытхуожьэ. Ди дей хуэдэу дыкъокӏуэж. Ди дей, ауэ адрей артистхэми, конечно, яфӏэфӏ апхуэдэу къызэрытпежьэри хуабжьу ягу ирохь. Тхьэм игъэпсэу псоми яжесӏэну сыхуейт. Нобэ утыкум къитлъхьэнур уэрэд зэмылӏэужьыгъуэхэр, адыгэ уэрэдыжьхэр, ди художественный руководитель, народный артист России, композитор Аслан Ниха итха уэрэдхэр. Абыхэм яхэтынущ псоми фӏыуэ ялъагъу уэрэдхэри, щӏэуэ итха уэрэдхэри. Хуабжьу ди гуапэ нобэ мы сценэм зэрыдгъэлъэгъуэнумкӏэ. Хьэбэз куейм и тхьэмадэ Жу Тимур республикэм и махуэм ехьэлӏа фӏыщӏэ тхылъхэр яритри иублащ Мир Кавказу фестивалым ипкъ ит зыкъэгъэлъэгъуэныгъэм пэкӏуэ Ислъэмейм и зэщӏэжьыуэр. Абы я макъ дахащэхэр яукъуэдийри, Хьэбэз уардэ унэм и утыкур яӏэтащ. Хэгъуэгу щӏыпӏэ псэуакӏуэхэми яфӏэфӏу щӏэдэӏуащ псэм ехуэбылӏэ макъамэхэм. Апхуэдэ къабзэуи къафэхэми еплъащ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Евмыгъэпкӏэкӏ, дакъикъэ зытӏущкӏэ адыгэбзэкӏэ нэтынхэм къыпытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ, жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихынущ метрищым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус 93-кӏэ хуэбэнущ. Жэщым градусих иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градус 95-м, жэщым градусих иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 93-кӏэ хуабэр дэкӏуеинущ. Жэщым иӏыгъынущ бгъум нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 93-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градусыр бгъум тетынущ.